Kabi parhorasanna hupasahat hami tuhamu akka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot, saluhut hita nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, natumangihon jamita marhite radio pelita kasih di manogoton. Hita nadibagas tabe, manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulauta, didongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au sintua rosma lalumban raja buru situmorang, rapdohot amata padita Robert Sontar pandiangan MTH, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makobasi partangyangan di manogoton. Tapuk kama partangyangatta marhite na martangyang nibuatan ni amata parjamita. Martangyang mahita. Ali di bata ama anak dotod di porbadia, mauliate ma hupasahat hami tua dopamu, naung paheheho kami sian podoman nami be, jala naing dapat tonon nami ma sadario nakasiulaon nami, alai naik parjulo tangihonon nami sian hatam na badiai, asa adok totong bohal nami ali Tuhan, lau mangadu pisaluhutna do mangulahu saluhut ditongani ulau sadarion. Uras mahami asa tamahami marsaur do hona badia jala margugu hami lahu mangulahu katami. Ramoti ula-ula na pinakke ni radio pelita kasih dohot nama makkesa asa denggan katol haso baritau tu sudi na tumangi hotsa ibagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami. Amin. Hatani debata nagabe si hangulu honota di bagasan sadarion, tarsurat sian buku sada raja-raja biddu 10 mamuka sian 40 sada sahat rodi ayat 46. Sada raja-raja biddu 10 mamuka sian 40 sada sahat rodi ayat 46. Songonon ma hatani Tuhata. Dungi ninna si Elia matu si Ahab. Nakkok maho asa mangan minum ay marhasak dohu bege songon haroroni udan napor. Jadi dung nakkok si Ahab lau mangan minum, nakkok masih Elia tepus suni Karmel, laos manukap tutano, jala dibahen buhina tuholak kolang ni ulu ni totna. Dungi didok matu naposona, wa nakkok maho manatap-natap tukan laut. Dungi nakkok ma ibana manatap-natap huhut didok. Da ngadong disi agia aha. Dungi didok si Elia muse. Ulahi lao. Pola pituhali. Tole papituhalihon nin nama. Idama. Obun sada namet-met songon tangan ni bawa. Sada balgana manaik sian laut. Dungi didok si Elia ma, nakkok maho, dok matu si Ahab, pasang mahu rekam, jala tuat, asa unang abbaton ni udaniho. Dungi, dang piga, dan makulum malangiti dibahen obun mardongan haba-haba, gabe Roma udan tipu-tipu. Alai marhureta ma anggo si Ahab, lao tu Jisrael. Dungi Roma tangan ni Jahuba manugu si Elia, laos dihohosi magotingna marlujung majuluani si Ahab, sahat rodi Jisrael. Olat ni ima sahatna, jala nagabi oddolan ni jamita dihita di manogoton ima ayat 43. Dungi didok matu naposona, wa nakkok maho manatap-natap tukan laut. Dungi nakkok ma ibana manatap-natap huhut didok. Da ngadong disi agia aha.
Dungi didoksi Elia muse, ulah hilao, pola pitu hali. Hamu ale akka dongan natumangihon renungan embun pagi radio pelita kasih rap dohot AKBP Kornolong Resort Jakarta. Itikyon naeng tangihonot tama hatorangan sian hatani tuhata asa marhiti-hiti margugu hita di bagasan ngulut taon. Ia nagawe odolan nisi pahusor-husorota ima tangiang ni si Elia di Dolok Karmel. Di pertikian ni Raja Ahab di Israel Utara, manang Samaria. Masa do porang pertodion na bulun. Ima paraloan ni akka kuaso hatiuron dohot harajaon kakulumon manang akka tod di hajahaton. Ido na di pabua ni jamitaon. Jala di parporangani pola do gabe porang paraloan ni panurirang na tutusya Jahuba do taka panurirang ni naso tutusya Jahuba manang panurirang ni Bal alana nunga pola gudang namangokku panurirang ni debata Bal sian nasida bahkan sahat do mer 450 halak. Alaida dahola panurirang nasotutui. Ai siap bang soipe gabe torok do naung mangihuton manang marsoba tu debata Bal. Sialani tarimas do debata Jahuba. Rumang ni rimasna ima marhite namangoto udan manang dang di paroibana udani ala huaso ni Tuhani dui. Totu sudedo hita botosa ia soro udah disada-sada luat lumubi may luat persuasuanan manang agraris do perpapahanan. Alana sian suasuana do papahanat do hangulun ni jolma satiki. Danga dong be do pedisi hati hai pabrik dohot industri na tatadan waeng. Alani tung macari kok do haroroni udah dinasida. Laho mamorno hitano asa napu jala dengan akka suasuanan. Hape pola liling ni 7 tahun so marnaro udah nih. Itu mengarahar beyak kahau mahiyang batang aik. Mula do kiape mata mual. Ipe ngaulora masohot. Masa halio bulun. Gabi susah mabang soi dot akka rajana. Ainunga zonok tu khamatian nasida salu. Sialan ini dapat Raja Ahab ma panurirang Elia jala dituhas maibana. Pabuana masai sudi sialani panurirang hido. Ola didok Raja Ahab. Ia guarni si Elia dibayang guarna gabe si Ago Israel. Alai hatop jala koras do padok ni panurirang Elia madok. Dada au mangago Israel. Hodo do pinoparnya mam. Binahin ni naung tina di komuna akka patik ni Jahuba. Jala mangihut totuaka Bal. Dang manag darazai didirina sadiri. Pabua ibana do pinoparnya mana do mabahit tarimas Tuhani. Ala naung mardebata sileban nasida. Inganan nasida imatano na binagabagahon ni Jahuba. Manang naninlehon ni Jahuba. Jala naniurupan ni Jahuba do ubay nabuy bangsoi mangingani tanong Israel. Alay dirotahi nasida doi marhite namano bay debata sileban diinganani. Jala si ingoton ni hitaod doi. Unang nirotahan akka basa-basa ni Jahuba. Naung dilehot tu hitabi. Binahem gabi persobawanan tu akka debata na deban. Binahin akka basa-basa na tajalo. Gabi tu akka ulaon mamili manang marsoba tu akka ulaon hazakaton manang akka kuwason na asing. Alan akka ulot tabi narong di tanwengon taingot basa-basa ni Tuhan idui. So tuk tabahe ni mamili di batas siliban manang sialani gabi holak kita siya Jahuba. Ayarong do di ba molong nga dapat basa-basa kan?
Set di bata, set tuhatai, gabi holang iba na siya Tuhan. Dauma na songoni siya kitaon. So tuk terimas tuhatai tu hitaon. Jala taingot, rimas ni Jehovah, dakolat tu hita sendiri, nang pe hitat na mangulahon. Alai olo do tolhas, tuakka yanakon, tuakka pinopar, manang tuakka nasolhot tu dirit tabi di nahumalia kita pe. Alainak pesongoni, jala ido si halas sonota, yanggo holong ni rohani debata hotdo, jala mulak manang marsiulak do rohana tubang sonai. Asal ma adok kamu bau ni roha dohot ngulu nasi debi. Ditangihod do kalak naulo sumarihod do ngan na zolma. Songo panurang Elia di jami taon na olo tumang yakon makokok manang mangodihon bangsoi. Tangiyang na marsitutu jala naso marpasohotan. Lana pola di dok pitu heli na posona manata beta naung adok tadda haroronyudan. Alai ibana say martangiyang lo. Padoha pitu heli babua hasisikop do parsitutuo doi. Tudus doi tu padohan makka jugulhon partaniangan. Songonido diula panurirang Elia laho makokop bangso naung libagasan hamaolon siala rimas ni debata. Hamu ale akadongan ale-ale renungan embun pagi radio pelita kasih makajugulhon pertangyangon na songonon gabi tiruan na arga doi tuhita sudi akka na porsea di Yesus Kristus. Alana diajari tuhatta dohita martangyang dungo jala martangyang din na do. Jala ibana pe si pertangyang do. Laho mangudio sisianna nang hitaon sudina. Tangyang pangudianan songon na niulahon ni si Elia, ima ulaw partodion, laho mangudihon, makoko jolma di luar ni dirina. Jala ido si ngototta, molo ido merpangudian, manang tangyang pangudian, dang dirina, sa diri anggo apalana ditangyakod di si. Alay akka dongan, akka masyarakat, akka pamaretta, berarti di luar ni dirina. Pakokopon na diadupan ni Tuhani, dihokop na sida, asa tungulak asin ni roha, manang pangurupion, na siya tuhata songoni dohot haluaw na dia. Marhite siyan tiruan na pinatuduan ni si Elia, adong do tulu bagian na arga di bagasat tangyang pangodianan nai. Ima, tarjolo, paulakon hasangapo do hamuliaw ni debata. Suak songoni partodion ni bangso ni debata. Taingot naking gabi disegay, dileay, ahap doot akka panurirang baldo hasangapon ni debata. Alay marhitit tangyang ni si Elia paulak hasangapon. Padua kon makakam perporangan partodion maralohon tanobato ni akka di hazahatun. Jadi kotakas do ingoton namar porang do ya laho maralohon tanobato manang budono ta benteng ni akka di hazahatun. Jalan apa tuluhon mengunjungi sori mago siala lugu ni ari marhiti aroni undan asa dipulihkan asa dipaulak las rohani bangsoi sian hamaolon sian haleon nania dopan nasida. Papamanat asangapo doa muliaw ni Jehovah ikut totong do patuduhonon di bagasa pangiduan. Dungi hagogoon pangurupyon na maralohon huaso hajahaton na maragam rumang na. Dungi pe asarikot ningulu manang haluaon sian hamaolon na topet niya dopan ni bangsoy mangalohon kalaboho mangalehok kalaboho do last ni roha. Akka huria di Portibion tentu mengadohot di bagasan na huriatta hakabipi kornolong ikon manosoi do para dihotik kinatipa lahu patupaut tangyang pangodianon singotot tade sudi hita ruas songoni sudi huria marsada-sada manang huria hatopatte
Dada kholat di pertanyaan wek manang pertanyaan sektor manang ibadah keluarga ta somal radeba. Alai marhite punguan pertanyaan pangodianon isarana diborongin ni hari Selasa do dibuha-buha ijuk Sabtu molo di Kernolong. Laho tu mangyakon akka parhusoran dinamika do akka siulau di Huria resort distrik hatopan nang Huria na di Portivion ngulu ni masyarakat bangso do pamaretta sipata adong do deba laos mabaen di sada siguriton di pamasuk mai tu kotak topik doa jala ditangyakon akka partang pangodiano mai di partikiani jala lor sering gabe mahita akka dongan gabe si partang pangodiano di huriat tabi manang di dia pe hita marhuria asa lam torop na makokko nguluni ruas ni huria ale-ale renungan embun pagi radio Pelita Kasih na hinaholongan ni Tuhan Yesus tayong ma tangiang pangodianon na di parsitutuhon na di hajugulhon saya nama jadi do bahenon ni Tuhan tay gabe si partangyang pangodianon mahitabi di rumah tangga di huria nang bangsot tadi Portivion amen martangyang mahita ali Tuhan nami pargugui mahami asa gabe si pertanyang namangodiho bangsomi diganu partikian nang inganan asa marhite-hite ya le Tuhan lam totong terus rohanami betuho asa lam totong kami marningot laho pasangat poko asi rohama le Tuhan ramoti jala pasu-pasu mahami sadario di sudi ulaun nami pasu-pasu ma radio Pelita Kasihon manajemen na do perkarejona sudi asalam tudenggan na tok tujulon ibaga sakahipason na sida do hiras ni roha asa gaya pasu-pasu tutorop zolma di Portivion amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH di nomor telepon 0813 7703 7714. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di kanal YouTube HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam Salom setiap pukul 20 WIB. Renungan Harian Salom. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. Ruangan serbaguna. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Rosmala Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7, 2. Ibadah remaja pukul 7, 3. Ibadah umum pertama pukul 7 berbahasa Indonesia, 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak, 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh
Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran, bersama 28 orang sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Horas.